Les enduits décoratifs, inspirés des stuccos italiens mais déclinés avec des produits modernes, nécessiteront de se familiariser avec l'usage des couteaux à enduire par des petits essais préalables qui vous faciliteront la tâche avant d'entreprendre le meuble proposé. Cette technique très ancienne, dérivée des stucs à la chaux, permet des audaces de mise en scène très contemporaines, par association de couleurs et de matiérage et de panotages originaux. La coquille d'œuf est un procédé vraiment spectaculaire qui ne demande que de la patience. Il fut inventé par les Japonais pour décorer les poignées ou les fourreaux de sabre. Il a été repris par le décorateur Jean Dunand dans les années 30, la coquille étant posée sur une couche de laque fraîche, puis ensuite poncée et noyée dans une autre couche de laque. J'ai repris ici l'idée avec des techniques beaucoup plus simples, tout en gardant l'essentiel de ce principe décoratif vraiment très séduisant. Voici le matériel nécessaire à la réalisation du décor. Peindre le meuble en beige clair comme indiqué dans le livre. Poncer. Puis épousseter. Sur une feuille de papier, pointez les distances entre les bandes. Reportez ces repères sur la commode. Tracez les bandes destinées au stucco noir. Posez soigneusement de l'adhésif à l'extérieur des traits de chaque bande. Coupez les adhésifs entre les tiroirs. Posez sur la tranche un morceau d'adhésif supplémentaire. Bien appuyez sur les bords des adhésifs pour éviter que la peinture ne fuse par-dessous. Réalisez le mélange de couleurs indiqué dans le livre pour obtenir un ton noir chaud. À l'aide d'un spalter, appliquez une couche de ce mélange entre les bandes. Ôtez les tiroirs pour peindre les côtés de la commode et les pieds. Peindre la moulure du plateau au pinceau à réchampir. Laissez sécher avec les adhésifs en plus. Pour le stucco noir, préparez 3 enduits homogènes de tons et de valeurs différentes selon les indications données dans le livre. Commencez par la pâte la plus foncée. Il faut en préparer une quantité suffisante car elle servira de base pour les teintes suivantes. Préparez la deuxième pâte à partir de la première.
elle sera légèrement plus claire. Préparez la troisième pâte à partir de la deuxième. Ce sera la plus claire. À l'aide du petit couteau en inox, étalez l'enduit le plus foncé par petites touches, en papillonnant, sans surépaisseur. Recouvrir ainsi l'ensemble des surfaces peintes en noir. Laissez sécher 1 heure. Lorsque la première couche est sèche, appliquez le deuxième enduit de la même façon, par touches irrégulières, de façon à laisser transparaître la première couche. Laissez sécher 1 heure. Posez de même le troisième enduit en veillant à ménager des transparences. Laissez sécher 1 heure. Pour faire briller le stucco, ferrez en appuyant fermement sur le plat de la lame du couteau. Procédez par glissement circulaire, sans brutalité, afin de ne pas rayer le stucco. Retirez les adhésifs délicatement. Pour réaliser le stucco clair, préparez 3 enduits homogènes de tons et de valeurs différentes selon les indications données dans le livre. Commencez par la pâte la plus foncée. Il faut en préparer une quantité suffisante car elle servira de base pour les teintes suivantes. Préparez la deuxième pâte à partir de la première. Elle sera légèrement plus claire. Préparez la troisième pâte à partir de la deuxième.
Au besoin, ajoutez du pigment blanc de titane pour éclaircir le mélange. Posez les adhésifs sur les bords du stucco noir afin de délimiter les bandes claires. Pour diminuer leur adhérence, appliquez les adhésifs sur du tissu au préalable. Ainsi, la colle n'endommagera pas le stucco. Appliquez la première couche d'enduit en procédant comme pour le stucco noir, en veillant toujours à ménager des transparences. Laissez sécher 1 heure. Appliquez de même le deuxième enduit. Laissez sécher. Appliquez le troisième enduit, puis laissez sécher 1 heure. Pour ferrer, frottez fortement le stucco clair avec un sac en plastique blanc. Ainsi, l'enduit ne noircira pas. Procédez par mouvement circulaire. Ôtez délicatement les adhésifs.